Ya sale sobresaltado el mga residentes de Núñez Extension anoche por causa con un vehículo blanco con plate number JEH-961 que dejan acostado del un farmacia na mencionado lugar por largo tiempo. Cuando puede notar el uno del trabajante del farmacia, enseguida se reporta sila con el mga pulis quien talla aquel tiempo. Enseguida también ya enderezar el mga personas del bomb squad del lugar para chequear con el abandonado auto que por 4 horas ya parao na lugar. Ya alivia el resuello del mga pulis y del mga vivientes na mencionado lugar cuando ya sale negativo del IED el mencionado vehículo. Y vira na normal el aldanza del tráfico na highway de Núñez Extension. E-Report del Pueblo.